Ауылға ақындар кеп қалаңдағы жиылдау жанғаланың жарандары Бісмілла деп алдыңда сөз бастайын Ауыл аймақ аман ба далаңдағы Қырандай қиядан ауылыңа көз салайын Қырандай аңға шыққан сонардағы Жер жәннаты 18 мың ғаламдағы Әуде Ағайын мен бәріңді жақсы көрем Қарашығы секілді жанардағы Ассалаумағалейкім сәлем бердім Улап шулап қол соқсын маған бәрі Келіп отқан жанғаланың Ағымысың жаны жайсаң адамдары айырмай Шын жүрек сыналады шабысы мен Ер жігіт сыналады намысы мен Ақындар сыналады өлеңі мен Күйшілер сыналады қағысы мен Қазақтың қаны қызған палуанның Күресі мен тазылар жарысы мен Бұл тойға қара судан келіп қалдым Алсам деп Жәнібек барысы мен Қарасуды сіздер жақсы білесіздер Танысын көрші ауылдың әрісі мен Айдарханды айналмай тіке келдім Балғын деген бөгеттің жарышы мен Бір кездері жанғалаға қосады деп Дау шығып біраз шіркін алысып ем Қоспаса да өзімнің балаңдаймын Жан аралас, мал аралас жабысы мен Мен де сенің өзімнің балаңдаймын Кеп отқан ет шағыным танысы мен Ауылымның ақ сәлемін алып келдім Құлай аққан қар өзен ағысы мен Сабе саға Бұл менің өңім беді түсінбеді Ақынмен кездесім ғой күшіндегі Мұрадым мен айтсу арманым ет Арманым орындалдау ішімдегі Армысың бепші бандит Қазір молда Талибаннан аумайдың мүсіндері Молда менен айтсып бір көрейін Мысың мені Бірақ мен жеңілейін деп келмедім Түсінігі бар жігітсін ғой түсін мені Ақындардың ішінде мен боп тұрмын қармаққа алтын балық түсіргені Демейтін айтысқанда бүк түсемін Ақындардың сақалдысы мұрт түседің Сақынаға кімменен шықсаңдағы Шетінен мықтыларды жыққыш едің Талдықорғанда жеңіліп ет жеңілмейтін Атақты Балғынбектей жыққыш ерің Шалқарбай Жандарбекпен айтысқанда Әйтеуір әзілменен ұтқыш едің Ауызын аңқитасың Әй молда айлан күштау тіпті сенің Ал бүгін естеміз кел чалындаған Жүрегің болған менен түкті сенің Жаман қарап маған отырсың ғой Көңілің боп отырма түкті сенің Кәлимаңды оқи бір осы менен Чемпиондық карьераң бітті сенің айетті Сап тұраға Hop.
Muna bizde mutlu deydi. Aytısta şetimizden kurttu deydi. Kaskır men muradımga jaqsa taq joq. Jaqasın jırtpasak del jırttı deydi. Karerge bar almaytın boldım au men. Karerim osı jerden bitti deydi. Bul özü kızıl kurttın balası idi. Bizderdi sakaldı dey, murttı deydi. Murtu bar musulmandı, men siyahtı. Kurtu bar oho, adam gana törtkülüydü. Қасылау, қарсылас боп кеп отырдың. Қос көзің лупасындай виноклды. Айтыста бәрін жеңіп жүрсің дейсің. Жеңіліп кейді айтыста жеңетінмін. Сыйынып бір Аллаға бұл айтыста, сені де жеңіп кетсем деп отырмын. Айтысып сені жеңіп жүлде алмасам, қуантып ол атанамды неге тудым дейді. Сыйынып ол Раббысына әлемдердің, айтысқа жаңғалаға әрең келді. Құран оқып бағыштап бет сипадық, басына тоқтап тұхан мәмендердің. Ассалауму алейкум ағайындар, бәріңе ол басым дейір сәлем бердім. Ассалауму алейкум естемізге, бір өзі татитығын бесінемізге. Бұйырса 52 жылдан кейін, толайын ол деп отырған 83-ке. Шап, мұраға! Естеміз ол, Қарасудың ұлан едің, бәйгеге бапта қосқан құнан едің. Кезінде Қарасуды жаңғалаға, қостырмай шу көтеріп жылап едің. Қосылып кеткенде ғой осы айтысқа, атынан жаңғаланың шығар едің. Қасталып құрамында құрып отсын, менсінбей жаңғаланың жұмағы едің. Айдархан ауылынан ауыз суды алғышып отқан жоқ па сұрап едің.
Jasaysın bar saudandı jangaladan, toydu da jangalada kılad yedin. Rahat, rahat. Ne jamandık körübin jangaladan, osını aytşı mağan kılar gerim. Almay kaybetin men kelimeksin. Jağırgan ol, jangalama mına men. Айтатын ел халыққа облыстың айтысын шулатқан мен жете алмай жүрген жүрсін Ермановқа шапқан кез ардыңда шапқан кезде шаңғалама мен бүгін таланбаймын қандалаға ауызды бұл жақтан аласың деп Қалың ел таңғалама Жанғала шайым берет, етім берет Сондықтан қара суды саудалама Мұна менің жанғалам деп жағымсынып Маңырап отырсын ғой маңдалаға Bağırım de, ötürü gezirmeşi bağırım de, Jadibekti qosqanday jangalağa. Kalmasın kökeyim de ölen jatıp, Arnalsın kalın elge ölen jahıp, Tövelsiz tuğırl öldüm orpağımız, Тереңнен тұнық жатып Тарихын қанмен жазған еледік қой Өтеуін біздер қалай төлеп жатырық Қолда бар еркіндікті қадірлейік Бір болайық оңбаспыз бөлек жатып Қазақтың басындағы тәуелсіздік Ешкімге бұйырмаған ерен бақыт айай. Соқтанып жанарың мен тесілесің, Артып кетсе мен бүгін кешірерсің. Өзіңнің әдемі әніңе салып алып, Сағынаны басыңа көшіресің. Жан сая айна бетпен айтысқанда, Бауырымды кең жазып көсілесің Неше рет айтсаң да талғат пенен Әзіл деп мықиыпты өшіресің Бірақ одан талғат жаман болған жоқ қой Қар өліңмен тауып жүр несібесің Айтсайын жайыпқа жүлде салып Бағжанды ақын досын көршілесің Сенімен айтысқаның бағжанар Менікінде бүгін бәлкім өсірерсің Алғасын ақ батасын шешенінде Қар өлеңнің ескегін есемінде Мұна сен жол ашқыш бақсыдайсың Қасиет бәр жырыңның нөсерінде Осы айтыстан кейін көреміз ғой өсеміз бе Жоғалде осы менен өшеміз бе айтып Шап мынаға. Сампайо жо. На домбре сам играешь. Байтсе постоянно проиграешь. Наверное, тоже сегодня проиграешь. Никаких мест не занимаешь. И еще себя звездой называешь. Когда
Сен выходишь, засыпаешь, ты только на свадьбу зажигаешь. Специально говорю по-русскому, потому что казахский не понимаешь. А ну-ка, о, быстро домой собирайся. Снимай шапан, куртку одевайся. Айтысым, хорошенько попрощайся, другими делами занимайся. Извиняюсь, что так получилось. Есть МС, о, мрадом, о, не обижайся. Хап! Хап! Оу! Талантың болса өсерсің, талантсыз болсаң өшерсің. Көңілімді таптайсың, жұлдызымды жақтайсың. Жұлдызымды жағатын, мен емес мынау қалық қой. Қалық дегенін алып қой, жұлдызын жаққан талайдың. Жанғала деген ел осы, танымасаң танып қой. Естеміз бала сен едің, бір мектептегі мұғалім. Жайыңды жақсы ұғамын. Жасыңнан бұрын қартайып, қара шашыңа қарып кетіпті ғой шырағым. Ұстаздың көп қой бейнеті, білімнің берген бұлағын. Қағаз басты боп жүрсіңдер, отчетпен жазып планын. Баламен бірге уайымдап, ұбытының сынағын. Ол аз десең жаз бойы, мектепті ақтап сыладың. Дауыс жинап сайлауда, әркімнің кездің тұрағын. Газет журналға жаздырды, концертке билет алдырды. Әншінің әкеп жыр әнін. Таңертең кетіп күн бата, сүрініп жетіп құладың. Барлық ұстаздың жайосы, жоғалған титтей күмәнім. Ұстаздар болса бұл залда, бәріне тағзым қыламын. Бүгіннің ерке тотайын, дей алмайсың бұрамын. Қит етсе телефонына түсіріп алат бұларың. Айналайын естеміз аузында Алла Құраның. Қыздарға ұзын кигізбей, орамал тартса кіргізбей. Білім министрінің бұлық заңына шыдадың. Есеке саған айтқан боп, астарлап қана сынадың. Ал айтарың болса аянбасындағы бүгін сыңарым. Екеулеп көзін ашайып, өлеңдей кәусар тұманың. Жарысын елім бір көрсін, тобан аяқ торым мен, құлан аяқ құланың. Тәксісінен жаңылған, басшысы болса қағынған. Тулатпасақ та жүрегін, шулатайық бір құлағын. Қолына түсіп қалыпсың, олай бұлай өзіңді сілкіреп алсын мұрадым. Тәуелсіздіктің тойында табаның бұнда тиген еді. Көп жылдан кейін кеп тұрсың, сағынған елде сый білер. Директоры байғысты, ұмыттырып айтысты. Анағанда сүйреліп, мынағанда сүйреліп. Сабағын ойлап күніттін, түсіпті күйге күйбелек. Қалмасам деп айырылып, оқушыдан да именет. Төбесінен шоқитын, шоқушыдан да именет. Сені көрсем, біраз есіме менің жей келер. Бір мұғалым
keştetip mektepten kaytsa üyge dep ustap aptı bir uru. Pışağı var tüyremek sağatındı ber depti älgi uru kümelep. Jalınıptı muğalim aynalayın şırağım klas jetekşiligimdi alsan da sağatıma tiymedi vayı. Дәл қадап шығар. О, мұғалімнің жағдайын айтып шықтың. Оған лайық бізден де жауап шығар. Мереке болса қолға жалау алып. Мына біздер сан көбейтер парадшылар. Депутат елге келсе қош келдің деп. Plakat ustap koluna şarap şıgar. Subotnik bolsa eger sıpırgışap köşenin tazalığın karap şıgar. Ökümet el işinde saylau kılsa mına bizder bülütenin sanap şıgar. Moderator sarapçılar. Sonduktan oru gülse korkpaymın köp bolsa kos kaldamda karap şıgar. Sonduktan mına beni tonavğa kirgen kezde özder özder yaladau karakçılar aybiga. Ağayın kıyğı menen şabıt bersin. Şamdaların mıhtedi koy jigitleri bir bolıp tura jolğa bağıt bersin. Kazaktın küresinen birinşi orın şet-şetinen şınımen alıp dersin. Jıl sayın voleyboldan çempion koy soqqan dopta qarsılas alıp görsin. Sol jigitler aqtanda aqbidayğa aqtau jaqqa aman esen barıp kelsin. Aqbidayın jağasın tek körip qaytpay aqbidaydın kubugın alıp kelsin. Sayın körip jürgen tañ jañasın qarapayım xalıqqa qan qarasın. 20% ösirip çalaqını 30% qımbattattı nan bağasın. Künden künge barlığı qımbattauda ündemeysin aytuvir jan bağasın. Jaqında aulında saylau ötpek odanşa aytayınşa ən jañasın. Kandidatlar büytemiz süytemiz dep saylau aldı jasap jür jarnamasın. Saylanğasın orındasın aytqandarın biyik koyup wädemen arbağasın. Kim bolsa saylauların ağayın ädil ötip köteretin jan gelsin jan qalasın. Batarya özünde karya seznesin yerine salgan son sakal uya. Mına senen jastau körünedi kazıdağı ağamız Zakariya.
көрінсе ол Закарияғам менен көрі Мен жастау көрінем сенен көрі Ağamız sen aytkan da yuqtap qaldı Deyip otkan çıxar mınanın naşar eken ölemdere Şırağım ülken kısmen oynamaşayş Bärimizdin akemiz ol önerde Kılsın şağı ol Aspanında aşık Allah Kılsın şağı düşmanında aşık Allah Gelmiş Kandidatlar jayında aytıp kaldın Soyak Bir ümitkör jüret bana osı zolda Ol ümitkör Ağanday jigit edi Jar bolsın ağandayın dosım Alla Ağanda beriñizder dawıstarıñdı bolmasa ol beriñizder Şejirin bar Solmaytın sanqıyğı Ağam tuldurgan el engeydi Aydının da terbetilip ak bular Bağıt kosu aspanında kalqıydı Jana kalan ayda yaru mekene Şap! Canağalan ayla yaru mekenen Aytıs bolsa alıgışıp jetemin Tarkamasın bazarın men ajarın Samar sen mahtan edemem Hoştasarda ağayındar Hände saldım Zekeriya kökenin